De Programm ka sech weise loossen. Nieft Foodtrucks am Schlasshaff ass och um musekalesche Programm eppes lass. Nieft Zero Point Five spillen hei och Rhapsody. De Jérôme Jaminet, den Eldoradio Booklook huet mer dann och de Kär vun der Saach erkläert, The Poetic Voice, dat ass nämlech dat Richtegt fir Nowuess-Auteuren. Déi Nowuess-Auteuren, déi do optrieden, sollen einfach hir Texter virliesen. Se kréie 7 Minutten Zäit dofir a wann an där Zäit een, zwee oder dräi vun eisen, jo, soe mer et roueg, Star-Auteuren dofir déi buzzeren, Dann hunn se eng Chance fir virun ze kommen a fir ebe betreit ze ginn. An der Jury sëtzen dann d'Isabel Spigarelli, den Tullio Forgiarini an de Luc Spada, déi natierlech och selwer nach Virliesunge wäerte maachen. Wat ee schreift, ass engem dann awer selwer iwwerlooss. Dat kann egal wéi een Text sinn, do kann een e Poetry Slam Text schreiwen oder e klassescht Gedicht schreiwen, eng Kuerzgeschicht, wat och ëmmer. Ech maachen do eng Preselektioun dann einfach, fir datt net ze vill ass. Ech hoffen natierlech, datt vill Leit matmaachen, mee wéi gesot, ech maachen do eng Preselektioun an dann deen Owend selwer wäert dann am Kader vun The Poetic Voice deen een oder deen aneren Auteur ausgewielt ginn, deen da begleet gëtt iwwer e gewëssenen Zäitraum. Wien nach wëllt spontan matmaachen, et sinn nämlech nach Plaze fräi, dee kann sech nach bis de 14 Abrëll umellen. Dat geet op der E-Mail-Adress jerome.jaminet@eldoradio.lu. Lass geet dat Ganzt den 29 Abrëll um 7 Auer owes. Den Entrée ass fir näischt.